lero boni Kalindo mu audio yawo kunena kuti tsiku la 3 March kuna kuti Martyr's Day has lost its meaning. Boni Kalindo akunena izi chifukwa chakuti akuti ufulu umene adawufera Amalawi pa tsiku limeneli sukuoneka chifukwa chakuti dziko lathu likuoneka kuti lalowa chibwana pamene kuti nthambi zambiri za boma zinthu sizikuyenda bwino. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve zifukwa zimene Boni Kalindo ali nazo zimene akunena kuti dziko lino silikuyenda bwino kapena kuti dziko lino la Malawi lalowa chibwana. Ndiye mukhale pomwepo pano ndi Nyasa VoiceBox pamene timamvera Malawi osiyanasiyana amene makhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti Boni Kalindo atibweretsera zotani mu audio yawo ya lero. Masana apa 4 March 2024 pamene Amalawi ambiri tili pa holiday tikukumbukira holiday imeneyi ya malitiri amene anavutika kwambiri dziko lino makamaka kunkhatabe kumene adavutikira dziko lino kuti Amalawi ambiri tipeze ufulu limenenso siku lawo limakhala lopanda meaning chabe limangokhala ceremonial makamaka kwa andale kungofuna kukwanirisa kuti atamike koma ndithu anthu ena adaluza mwazi wawo chifukwa cha ife Amalawi kufuna kuti tikhale pa ufulu pamene ambiri tili pa holiday yokakamizidwa iyi imene ilibe meaning yake kwenikweni chifukwa dziko la Malawi limangofuna andale kukwanirisa zinthu kuti aoneke kuti akukwanirisa koma asakupangapo kanthu. Mundiloleso ndikakupaseni moni inu wa Malawi makamaka osauka kuti muli bwanji kumene muliko muli bwanji Amalawi nonse pamene tikuchita ambiri ife regret kuti tinkaziputiranji zimenezi muli bwanji Amalawi. Muli bwanji so inu ACB kodi ACB mulipo munabwera ndi matamatu makamaka amayi kumeneko anthu ankaona ngati muli pulumusa ziko koma lero ndiye kulisi kumafusananso kuti kodi aja director ACB aja anachoka kapena ali maiko ena kapena iye anasiya ntchito kumafusana anthu ndithu akufusana anthu mmakukamu koma iyo yonsalaje ndionena kuti a director ACB amene anabwera mwamkokomo aja amene anthu ankaona ngati amanga anthu amene anali ndiye anapasa Amalawi chiyembekezo aja alipo koma lero nkutheka kuti mabanzi ochuluka anasamira pakana mutu oti mutu wawo unakwiririka ndi mabanzi sangaonekenso zija Malawi yankayembekezera kunena kuti achita zija tate ndiwale kaye. Kodi nanga inu atonse Alliance mulipo tonse Alliance yosokozedwa ndi Chakwera munabwera ndi kokomotu Amalawi kumanena kuti koma ziko timalifuna ija ndiye ndili akamakuchina ni interview kumanena kuti ditu dzonadi zimene mayembekezera Amalawi zija zili line zibwera lini koma amene Chakwera ndiwaboza kwambiri atonse Alliance mulipo munabwera ndi mapromises itu ndipo anthu ankachita kunena kuti ndipo Malawi amene timamfuna uja ndi uyu pomafika siku la lero anthu mene akukonzekera kapena akunyadira kapena ali pa holiday yonamayi ya malitiri tinkayembekezera kuti tiona zinthu zabwino atonse Alliance Amalawi sadzakuyiwalani ndipo sitidzakuyiwalani komano ndikupempheni ngakhale kuti sitidzakuyiwalani ndikupempheni inu Amalawi kuti chonde kuteroko ikubweranso phase 2 imene tinamizidwe kopsa kuteroko andale akukonzekera kutibwatika nalo boza lina makamaka atonse Alliance komanso MCP nkhaza zawo mwaziona kale
ma promises onse amene anachita palibe chimene chapangikapo olo chimodzi. Ndipo ndikupempheni ya Malawi kuti osazalozedwa siku limene olo atakupasa 500,000 muthumba pokavota, chonde mukhapeni mutu amene kamuduleni khosi. Anthu amene osamvera chisoni chifukwa nde ationesa zinthu zokuti sitinazionepo. Tonse Alliance mukati mukamayima kusogolo kuja kumanena kuti sitikuopa, ziko ili ndi lathu, mbendera itizaifera, ndipo anthu osabwerera mbuyo, osanyumusidwa, osaopa. Ife kumaona kuti koma guys, anthu andale ndi anthu oopsa kwambiri. Ndipo nthawi imene ija mutalowa mboma munanena kuti mufuna mupange za ma reforms, ndipo ma reforms amene aja akanakhala kuti munachita implement, ziko limene likanakhala labwino. Koma ma reform aja atangoyamba, wamkuluyo ataona amaona ngati amene akuyendesa ma reform yo amulanda boma, anangomponda pakhosi. Nkhani ya ma reforms ndikusokonekera mene inasokonekera ACB. Kumafusa kuti abale kodi ACB tonse Alliance china chilichonse munachipha, china chilichonse panopa mukusakasakaso kuti ya Malawi akakuvotereni 2025. Komatu nde ulendo uno ndiye muona tuzoopsa, chifukwa Amalawi amene ndikuwaziwa ine after kuyenda m'mavuto amene taona ife, sindikukhulupirira kuti alipo Malawi amene analozedwayo kapena amene ali osavukayo amene angakavoteso tonse Alliance. Tonse kuchokera ku Nsanje kukafika kuchitipa, chonde nkhotakota mchinji, osavotera chifukwa chokuti ati ali mudera lathu, osazavotera chifukwa chokuti ndi ambuye athu. Kodi izi zolembana ntchito kapena zovoterana chifukwa chokuti anthu awa ndi abale athu, ndi izi zaononga zikotu. Tateni mwachisanzo tipite kuja kumatchedwa kuti ku immigration. Ku immigration 3/4 ya anthu akumeneko ndi pachibale pokhapokha. Kaye ku polisi ndi institution yomvesa chisoni. Kuwaona anthu amene ali kumeneko kumamu onse amene bambo, mayi, anawo, zizukulu zawo onse ali ku polisi. Kupita kuwame chimozimoziso, onse bambo ali kuwame, mayi ali kuwame, ana ali kuwame, zizukulu zili kuwame. Koma kumamvesa chisoni ndi ku polisiku, umapeza kuti banja lonse ali ku polisi, bambo, mayi, ana, zizukulu. Koma sono chomvesa chisoni kwambiri, ambiri mwa iwo ndi anthu okuti sukulu isanapite nayo pasogolo, olo certificate alibe, koma simply because ndi makolo wawo ndi a polisi, iwonso ali mu system momo. Ndiye imazafikapo bambo nthawi yokuti alembe oganiziridwa statement wa polisi, kuti amulembe oganiziridwa statement. Kumakhala mafunso kuti mulemba nokha kapena iyayi kapena ndi haitane anzanga akulembereri. Koma kumakhala chizungu nanji akakafika pa point yokuti sopano mu oganiziridwa uja atamulemba statement, tiyeni tikaime pa khoti ndiye tikalankhule chizungu mu khoti. Kumakhala tikutuluka thukuta kukhapwa vuto lolemba anthu nokha chifukwa chokuti ndinu apolisi, kuwalemba aziyana ananu, zizukulu zanu ndi limenelo likuchita compromise. Pano ndiye mu polisi mumabwera nchitidwe ina oopseza, kumaopseza munthu akamugwira munthu pakana foni kumachoka ku State House kuyimbira wa polisi kuti kodi iwe amene wamugwirayo umumasule, kusonyeza kuti professionalism taichita compromise. Ena ndi akumachita nchitidwe okuba kuti upeze olo clearance yomweyi pa blanta ya polisi. Clearance ito ati pali mayi wina amene sitikufuna kumutchula zina, pali mayi wina ati ndi m'bale wawo wa bwana.
kuti akulembere clearance akumakuchaja mtengo 100 chakuti 150 200 kumanama kuti ati akufuna akakupangire zinthu zokulilongwe, koma iyeyo akungochita screen pa foni kutumiziranso kwa abale ache kumeneko, koma munthu akumamuchaja ndalama zochuluka. Kaye akakhala azungu ndi amene akukumana nazo pa blanta ya polisi, azungu ma 300 chakuti ma 500 chakuti. Mayi amene zina lake ini ngati DC ndangolisunga, koma akapitiriza mchitidwe umenewu omafuna kuti azibera Amalawi kungokhani ina iliyonse yaying'ono akumachaja. Bero imene bero ndi yaulere akumachaja kuti akulembere chinthu chokuti angokulembera chinthu chokuti mwina ndi cha 3,000 malingana ndi ndondomekonso yawo ya polisi, iyeyo ndi amachaja 30,000. Mpolisi mwalowa libolonje kwambiri, mupolisi mwalowa uchisiru, mupolisi mukuchita compromise kuwapangisa manyazi anthu amene abwera kuti azagwire ntchitoyo, ntchito yawoyo moyikonda, koma chifukwa chokuti mtima onena kuti ine ndimulembe ntchito mwananga. Kumuona mwanayo amene ati ndi wa polisiyo, kumuona inuyo omvesa chisoni kamwana kuti sikangaombe olo mfuti, kamwana kuti sikangathamangise munthu wokuba, koma mukumulemba chifukwa chokuti ndi a polisi. Izi ndi zimene zimafunikira malifomu. Malifomu akanabwera akanasesa polisi bwinobwino, malifomu akanabwera akanasesa kuwame, malifomu akanabwera akanakonza ku immigration. Kumadabwa kuti kodi anthu mmaganiza bwinobwino mukamapanga zinthu zanu, motero kuti ikanakhala kuti ACB ndiyogwira ntchito monga mmene timayiganizira, ndiye ibwere kuti ikapange kafukufuku. Ambiri ntchito ikanathera. Olo amanebu anangoti abwera ku polisi ndi akaone akangolowa pa area 3 yokhatu, koma anthu kuzakhala kujomba anthu kukufusa kuti iwe you are a policeman, what is your name, kulephera ndithu. Ntchito zolemberana pa chibale pa ulendo wopita ku Kenani, Mutonzi Alliance, sogoleri yache kuzakhala chakwera 2025 mmene amalengeza mucha kapena mmene amalengeza kuti zisankho zina zizakhala 2025. Munkaona ngati ndi kaletu, koma masiku amatha ndi kugona. Lero taonani 2025 ija ili pamphuno, mukufunafuna mukanakhala ni majiki yobweza zaka, koma sizitheka. Amalawi akupanganiranani koopsa, akupanganiranani kuti 2025 tione zina za nyuwani, chifukwa inu ndiye mwatikwana. State House iyo ndiye Manyaka eni kungopangika masanje, kumadabwa kuti kodi abale zizi zikuchitikazi. Zoona president ali nyumba yomweyi, State House inali kale State House. Pano china chilichonse chinasokonekera kwa lowa Manyaka. Aliyense yango oba mmene angabere pa State House, aliyense yango panga chigololo mmene angapangire pa State House, aliyense yango panga zina chimene angafune kuchipanga State House imeneyo. Amalawi ndikupempheni kunena kuti masiku akuyandikira, tikupita kuzisankho, chonde osayiwalira mavuto amene mwakumana nawo. Ndipo akanakhala kuti maboma enawa amachita behave mmene akupangira Tonse Alliance, ena nusolo ntchito ya uphunzitsi simukana inunkha. Pakakhala pasalima ndiye ma health surveillance assistant angotenga ose anyawu okhaokha, ose achipani okhaokha. Kale lija munkayizuzula DPP kuti ikulemba anthu alomwe okhaokha, koma tapitani pa area 3 mukaone ya polisi, tapitani pa Salima mukaone ya polisi, tapitani pa Kasungu mukaone ya polisi, tapitani pa Nchinji, tapitani pa Blantyre, tapitani pa Mulanje, mukapeza onse achewa okhaokha. Kuteko imene ndi strategy yawo imene ayikonza yokuti azabere mavoti 2025. Akulemba pena palipose nchewa wina aliyense nchewa, iyayi wachipani, iyayi ameneyo ndiye kuti ndi wagule.
bodi Kalinde. Koma gaezi chakwera. Ai ine ndikangomva kuti mu MCP muli mamafiazi. Ena kumadabwa kuti awawawa ankapondera thalauza awa. Awawawa analibe china chilichonse awa. Awawawa ankachita kupembeza kuti awine UMP awa. Galimoto yawo inali yokuti yokhwangwanyika yochita kupasidwa yooneka ngati ikuchokera kumanda. Koma lero afika ponyada ngati apa. Kanthawi nkachisiru. Boni Kalindo.